Алматыдағы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызмет академиясының 200-ден астам курсанты лейтенант әскери шенін алды. Олар оқуларын сәтті аяқтап, нағыз әскери өмірге қанат қақты. Мерекелік іс-шара жас түлектердің офицерлік вальсімен басталды. Одан кейін академияның әскери оркестрі рухты көтеретін композицияларды орындап, сарбаздар жауынгерлік ұрыс түрлерін көрсетті. Дипломдарын қолдарын алған түлектер салтанатты түрде отан алдында адал қызмет етуге ант берді. Шекара қызмет академиясын бітіргелі, бәрі қуаныштымын. Ең біріншіден лейтенант шенін алдым біріншіден. Кейін шекараға барамын. Ең біріншіден шекарамыз берік болсын, мықты болсын. Ешқашан осы шекарамызда басқа елге сатпауға сөз беремін.